Taktı yani, gümüş taktırmadı. 10 saniye geçmiş. Bunlar oldu mu 30 bin lira? Vay. Pardon. Günaydın. Bizden hatta diyorlar çayı çeyrek konuşmuş. Parmak izimizi verdik. Şimdi vatandaşı götürecek. Geçen hafta başındaydı. Fotoğraftan gelmedi. Bunlarda şey falan giyiyor mu? İstikametli gibi kalıyor. Şuraya gel. Şu taraflarda da var. Bakalım. Önce istediğiniz doğursa oraya çıksam da Evet, herkes.
Tamam. Zeynep nerede? Buradan bekliyor. Anne. Anne. C yazıyor, C yazıyor. Ayağa kalkar çıkarıyor, subhanallah razı olsun.